Ma foi. Sur l'avenir bien fou qui se fiera. Tel qui rit vendredi, dimanche pleurera. Un juge l'an passé me prit à son service. Il m'avait fait venir d'Amiens pour être suisse. Tous ces Normands voulaient se divertir de nous. On apprend à hurler, dit l'autre, avec les loups. Tout picard que j'étais un bon apôtre, et je faisais claquer mon fouet, tout comme un autre. On avait beau heurter et monter son chapeau, on n'entrait pas chez nous sans graisser le marteau. Point d'argent, point de Suisse. Et ma porte était close. Il est vrai qu'à monsieur je rendais quelque chose. Nous comptions quelquefois, il me donnait le soin de fournir la maison de chandelles et de foin, mais je n'y perdais rien. Enfin, vaille que vaille, j'aurais sur le marché fort bien fourni la paille. C'est dommage, il avait le cœur trop au métier. Tous les jours le premier au plaid et le dernier. Mais bien souvent tout seul, s'il en eût voulu croire, il s'y serait couché sans manger et sans boire. Je lui disais parfois, « Monsieur Perrin d'Andin, tout franc, vous vous levez tous les jours trop matin. Qui veut voyager loin ménage sa monture. Buvez, mangez, dormez et faisons ce qui dure. » Il en a tenu compte. Et si bien fait, si bien veillé qu'on dit que son timbre est brouillé. Il nous veut tous juger les uns après les autres. Il marmotte toujours un peu ch'ti blabla, clochot, polo, ch'tochacha. Certaines pattes nôtres où je ne comprends rien. Il veut bon gré mal gré ne se coucher qu'en robe et qu'en bonnet carré. Il fit couper la tête à son coq de colère pour l'avoir éveillé plus tôt qu'à l'ordinaire. Il disait qu'un plaideur dont l'affaire allait mal avait graissé la patte à ce pauvre animal. Depuis ce bel arrêt, le pauvre homme a beau faire, son fils ne souffre plus qu'on lui parle d'affaires. Il nous le fait garder jour et nuit, et de près. Autrement serviteur, et mon homme est au plaid. S'échapper de nous, Dieu sait s'il est allègre. Pour moi, je ne dors plus. Oh, si je deviens maigre, c'est pitié. Je m'étends et ne fais que bâiller. Éveille qui voudra, voici mon oreiller. Ma foi, pour cette nuit, il faut que je m'en donne. Pour dormir dans la rue, on n'offense personne. Dormons.